puilano lamsogo joto khapangni takuktai bukuk songno tini norokni bagui tubui phaikya Rwchapmung batai thai hayakeba online singing competition music Rwchapmung no hamjagui tongnai rokni bagui o online singing competition no lukurok hamjagui board rubui keplai wngkha hingke borok no bo haino kaisa sokat yafarjaknai sokat yafarjakmani logi logi ketal Rwchapmung bo haino kaisa snamjaknai ar Rwchapmung no music video album rok phano khlaijagui Manu o Rwchapmung batai thaio je Rwchapmung kwrung khorang kti baikhe rwchapnai rok no boot ruwui keplai khainani muchungui tongkha hingke boot comment ni bisingtui rui mannai serial number te ar sapnai ni mung rkheno ungui thango number 1 round ni date ungkha 15 October ni simi 21 October jora a 1 week ni bisingo number 1 round ni Rwchapmung no rohri mannai aboni yaglo hingke rohorpano te accept khlaijaglak Rwchapmung tongnai norok ni je hamjak mano rwchabui mannai phiaba music track no karui ma rwchapnai norok guitar kaisa rengui tongkha hingke guitar kaisa no login awui mannai o online singing competition no chelatei buri bohaino rwchabui mannai je norok hamjakmani gan no rwchabui mano abo haikeno celani bisingo khoroksa winner telangjaknai burini bisingo bo khoroksa winner telangjaknai abo haikeno mare kising song nasingui tongyawui dati dati o screen o WhatsApp number rwjak tongo norokni khorang kwtui bai 1-2 minute video snamui norokni details by khe send khaidi abo ikeno o online singing competition season 1 ni bisingtui norok participate khayei keplai wngkha hingke norokni thinang kuchugo thangui sinimung mannani chance tongo abo ikeno belaino bai